Mzango, ngomso sebehlela meeting ngawe ntombi. And le meeting ingawe. Le meeting ingam? Kutheni izoba ngam le meeting? Ndizokuxayisa. Ingathi ngowuthatha umpakisha nomthwalo wakho uphume uhambe ushiya abantwana. Yimfondini, ngawuthethe into evakalayo andikuva uthini kum. Baza kutshisa nendlu ababantu. Azamnditshisa nendlu. Oh! Ikhona into bendike ndayithi rhithi. Ngoku bazixelela uba bazawuhlala imeeting ngam. Jonga andiyindawo, uzubaxelela. Andinga abantwana. Ndizawuhlala nabapha kwam. Andiyindawo. Akho mntu uzawundikhupha apha kwam, kukwam apha. Akho mntu uzawundixeba mandenzeni apha kwam, kukwam apha. Le ndawo le ndayakha nzima. Ngoku kufuneka ndishiye indawo yam ngenxa yabantu abahamba bethetha ngegama lam apha phandle. Andinaxesha laloo nto mna. Jonga ke mfazi. Ungathi andikuxwayisanga. Yonke into ezakwenzeka ngomso. Ungathi khange ndixelele. Okay, ndixelele. Uyazi njani wena loo nto leyo? Ufuna undixelela into yobana ngaba wena uve wayiva nje wazondixelela. Into ukuthi nawe ungakubo mosi, suka hamba kum. Ndiza kubona emithingini. Ndiza kubona phaa emithingini kwa wena lowo ungakubo, uright? Andinaxesha laloo nto ke futhi. Ndingasuka kwam ndizokuxwayisa. Kanti ndingakwicala lapho. Hayi wethu, abantu bahleli bezifihla inhliziyo mhlawumbi nawe ngomnye wabo. Ndizihlambile izandla ngawe. Jonga ke sisi, ndicela ubone indlela ubungene ngayo. Kamna ndiyawazi umnyango kweliphi icala. Uba sosube baxelela ubana ndawubabona ngomso xa ngaba behleli imeeting kodwa soze ndisuka apha kwam. Ndishiya abantwana bam. Mabasuke ke basibulale ke basitshisa uba bayaqonda.